India mi ka channel banwan rak kubor ba man lagasni. Kaying bisar jong Singapore hakasngi tho ding kelapan ngat kendon persya ya utai unong India balakem batrai set patok sendon ya u hadu arsenam kentia. Haringkat kajing syadain kuna kaba SGD 2000 habaya day bat kajing yap jong utai unong hikai ke National University of Singapore ha usnam arja arpulai. Hakan yau torik unai tung jong usnam arja arpulai la ong ba utai unong India ubala itu kum unna tarajan moharaj arpu prasnam kakarta udai unong tray bela bat uban junya ikakali kitiar na jakatre Henry hakate kasngi utai unong India kat ba udangnya ikakali upet artat hap ka mobile phone bat day kan dia kadaw ka bala penlong ya u bandai tur bet bet sakakali ka ba wan mar persya bat ka balanya ada utai unong hikai kate ka skul ba ubala itu kerteng utan yok liens ubala nyau posnyam kakarta ya utai unong hikai la penkit no marmar hi syakajaka sumar hakate kapor bajia kajing tengku kali Henry ulaklat no tang hadin kato kan depo namar kajing mensau kelajur palan Kinong tokit kilalap ru ba unna tarajan udai ubanya lamwer bat ubom juda pikir hakalanya kali Nambar kata katna traffic police jong ka Singapore kilapta ya uban IT no e kilisen jong u ha ujel liu jong utehi usnam arjar pulai Henry hakate kajing jak lajia hadin arta yau jong kani kajing pta ki pulit Wala kata la ong bahadin jong kate kajingja unata rajan udang yai petenghi banya ikate kakali hakiwe de kijingja hapo jong usnam arjar pusau. Hadin bala penduno ia kalai sen jong u kumta la ong baki bor peniat ke Singapore kilalap ya shibun teli ki kampen keng an bala le da ute ubriu kentop ya kate kajinglong tormo jong u haka kamnya kali bat kala shim sendon ni kajing iem jong ute unong hikai ha ute usnam. Kumta nakal yang kibor peniat ke Singapore kilakang persya i ubanya e kanu kakali hapo jong kate kanong ba habaro serta kajing im jong u. U Professor Tan ubala syakmen saujur haki benta jong kakli ula sakut hapo kakali jong u hakate kapor bajia kajing tengku kali bat utei unong hikai hakabala syimpor haduk shikenta banlap bense ya u na kate kakali bala julor bat kabala sakut hapo.